Mazu e tla ba le dinyane la tau le sa tsotelleng. O tla rata ho tlola hodima majwe, empa o tla tlola ka mehla a sa shebe. Ka nako e nngwe o tla tlola a sa shebe, mme o tla wela hodima meutlwa. Ho bohloko hakakang. Ka nako e nngwe o tla tlola a sa shebe, mme o tla wela hodima ntlo ya dinotshi. Dinotshi di keke tsa thaba. Le leng o tla tlola a sa shebe, mme o tla batla a wela selomong. Ho kotsi hakakang. A keke a ithuta letho diphosong tsa hae. Seo e tla ba bothata. Ka letsatsi le leng Mazu o tla tlola a sa shebe, mme o tla wela lehlabatheng le tetebelang. Ho tshosa hakakang. O tla leka ho baleha, empa e tla be e le morao. O tla be a tetebela. Ke moo Silas noha e bohlale e tla hlaha ka mora mafika, mme e tla seba e re, "Ke a bona o mathateng Mazu. Nthusa ka kopo." Ho tlalla Mazu ha ntse a teba le ho feta. "Nka o thusa," Silas o tla rialo a bososela ka bolotsana. "Empa ka letsatsi le leng o tla tlameha ho nthusa." Mazu o tla qeaqea. O tla tseba hore Silas ke noha e kgopo, empa o tla be a sena boikgethelo. "Ke a dumela," o tla rialo. Silas o tla thatela Mazu ka mmele wa hae o molelele mme butle-butle. O tla mo phamisa ho montsha lehlabatheng le tetebelang. Jwale Silas o tla tiisa Mazu haholo, mme o tla mo sheba ka leihlo le lebe. "O se ke wa lebala Mazu," o tla mo sebela. "Wa nkolota." Mazu o tla hema ka ho imoloha ha Silas a nyonyoba a tsamaya. O tla hlokomela hore bohlaswa ba hae bo mo kentse mathateng le hore a kolote Silas. Ho tloha letsatsing leo, Mazu o tla sheba pele a tlola. O tla ithuta thuto ya bohlokwa letsatsing leo. Ha re etsa diphoso re lokela ho nka motsotso, mme re nahane ka hloko ka diphello pele re tswela pele ka thabo. Seo se ka boloka bophelo ba hao ka letsatsi le leng. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com